Hola, vamos a grabar un vídeo para la promoción de telepienso.com y así poder conseguir un cupón de descuento de 30 euros para la próxima compra. Es la primera vez que hemos comprado en telepienso.com y estamos encantados por la rapidez y el precio del producto. El pienso que usamos es Kitten 36 de Royal Canin. Nos lo recomendó nuestro veterinario cuando compramos a nuestras gatitas y lo seguimos usando porque les encanta y están creciendo sanas y fuertes. Ella es vídeo y tiene 8 meses. Y la otra pequeñita, que a ver por dónde anda, es Noah y tiene 6 meses. Como veis, están las dos preciosas. Bueno, ya es hora de comer. Vamos a ello. ¿Ven, ven? ¿Cómo comer? Vamos, Noah. No.